Mak dengan ayah saya orang Indonesia. Jadi apa salahnya kalau saya nak buat konten, saya nak cakap bahasa Indonesia? Katanya serumpun. Nah, jadi nggak ada kata serumpun nih kalau kayak gini ya kan cuy. Nah, cuy, kali ini Bang Ray mau nge-reaction nih sebuah video bahwa artis-artis di Malaysia itu mendapat kecaman dari netizen-netizen Malaysia bahwa mereka tidak boleh memakai bahasa Indonesia. Nah, jadi sebenarnya apa sih salahnya mereka memakai bahasa Indonesia? Warga asing yang klaim dia warga Malaysia tak ngaku orang Indonesia. Saya boleh je cakap bahasa Melayu. Saya kalau dengan member pun saya cakap bahasa Melayu. Kalau saya cakap dengan orang luar pun saya cakap bahasa Melayu. Cuma konten saya bercakap bahasa Indonesia. Sebab apa? Sebab saya mengaku yang saya ni memang keturunan Indonesia. Mak dengan ayah saya orang Indonesia. Jadi apa salahnya kalau saya nak buat konten, saya nak cakap bahasa Indonesia? Ya. Ramai Indo tak mengaku dari Indo. Terjadi masalah berpercakapan, suka hati nak bercakap seling apa. Tapi itulah Indonesia ni banyak yang apa? Iri, bilang bos. Menyala bangku. Netizen Malaysia ini sangat sensitif sekali ya dengan orang Indonesia. Sampai bahasa pun tidak boleh dipakai di Malaysia ya. Pulang ke Indonesia untuk berapa lama Syima? Tak tahu lagi. Syima rasa akan menetap kat sana macam biasa, macam dulu balik semula lah. Sebab label Syima di sana. So kalau macam ada job di Malaysia, Syima akan ulang alik macam tu. Kalau memang sebelum ni memang dah dikenali ramai di Indonesia, tapi kenapa nak ke sana? Adakah merajuk dengan industri Malaysia ni, Syima? Merajuk kenapa? Tak adalah. Macam kita dah dapat peluang di sana, bagi Syima peluang kat sana tu bukan mudah. So bila dah dapat peluang tu, Syima rasa Syima kena ada sentiasa, kena maintainkan dekat sana. Apa benda? Lepas tu peluang lah bagi Syima, peluang keemasan lah dekat sana. Oh, dia mengatakan peluang emas bisa tampil di Indonesia. Dan dia membawa bahasa Indonesia lalu dikecam oleh netizen Malaysia cuy. Bila bercerita tentang kecam-kecaman, bila je nama Baby Syima muncul dekat media sosial ke dekat mana-mana portal hiburan, selalu akan mendapat kecaman. So mungkin macam mana Syima dengan penerimaan tu, macam dah lali ke dengan kecaman-kecaman netizen, dengan orang bercakap benda-benda yang negatif tentang Syima? Tak penat ke? Tak. Macam bagi Syima, mungkin nama Baby Syima ni orang dengar Baby Syima aje untuk dikecam. Dia macam kontroversi. Ya, Baby Syima aje untuk dikecam. So bagi Syima, macam Syima hari tu ada jugalah wartawan lah, dia ambil story yang macam baik-baik juga. So itu pun dijadikan bahan kecaman untuk Syima. Sampai ada yang maki hina Syima disebabkan Syima buat sesuatu yang benda yang baik. Tapi Syima tak hebohkan pun sebenarnya. Benda tu diambil dari orang lain. Itu pun dikecam juga. So bagi Syima buat apa pun sekalipun, benda baik ke, benda jahat ke, apa pun tetap kena kecam. So bagi Syima, lantaklah. Diorang nak kecam-kecam lah. Yang penting Syima tak kacau diorang. Itu saja. Jadi itulah ya, dia mengatakan bahwa tampil di Indonesia itu adalah suatu kesenangan atau suatu peluang emas ya bagi dia cuy ya. Tapi dia mendapat kecaman-kecaman dari netizen Malaysia. Nah ini kan kelihatan banget nih kalau netizen Malaysia ini sensitif nih dengan netizen Indonesia. Bukan disebabkan dengan kecaman-kecaman ataupun netizen Malaysia ni yang selalu mengecam Syima yang membuatkan Syima lari ke Indonesia. Tak, bukan itu. Syima tak ada pun sedikit perasaan merajuk ke, rasa macam kecil hati ke, memang tak ada. Dan Syima anggap benda tu semua macam tak ada bagi Syima. Habis Genji, kalau dari segi show, Syima nak cerita juga. Kalau show di Malaysia, di Indonesia, jauh juga. Okay, kalau di Indonesia Syima suka sebab apa tau, bila Syima menyanyi, nanti yang di bawah semua ikut menyanyi bersama dan diorang ikut menari bersama dan diorang semua sangat sporting. Kalau di Indonesia, diorang menyanyi sama Syima, menari dengan Syima, lepas tu diorang tepuk. Walaupun Syima bukan dari situ, tapi diorang menghargai Syima. Bila Syima datang, diorang sangat hargai. Okay, diorang tak kisah kita dari mana. Kalau dari Malaysia, yang Syima paling suka di Sabah Sarawak. Di Sabah Sarawak memang sporting. Kalau Syima buat show di Malaysia, diorang lebih kurang macam di Indonesia. Diorang joget, diorang menyanyi sama. Di Malaysia ada juga, okay? Tapi di Malaysia tak semua tempat. Kalau di Indonesia hampir semua tempat macam tu. Kalau di Malaysia tidak. Di Malaysia ada yang senyap,
Kalau lagi-lagi di Kuala Lumpur lah, kebanyakannya mereka malu sebenarnya, segan. Okay, segan. Jadi diorang banyak duduk tengok macam tu sajalah. Mereka tak ikut join menari, tak ikut menyanyi macam tu. Diorang cuma lihat saja macam ni. Macam anak patung. Macam anak patung. Nah, disitulah keseruan Indonesia ya. Nah, itulah keletakan kehebatan orang Indonesia itu, menghargai dan menghormati karya-karya dari luar negeri cuy. Dan juga Indonesia itu bertoleransi tinggi, bebas dalam memakai bahasa apapun, asalkan mereka sama-sama mengerti. Tidak dilarang seperti di Malaysia, tidak boleh memakai bahasa Indonesia, kan lucu ya. Itulah. Itu lagi apa Dari segi ada lagi dari segi komen-komen komen-komen dekat media sosial. Kalau kalian mau tahu kan, cuba kalian lihat sendirilah. Korang tengok sendiri dekat YouTube Shima ke, kat mana-mana yang ada Shima. Cuba korang baca, kalian baca komen-komen. Yang dari Malaysia komennya macam mana, yang dari Indonesia komennya macam mana. Beda banget ya. Kebanyakannya komen dari Malaysia suka kecam-kecam. Kalau di Indonesia, diorang tak suka cara Shima, diorang berdoa untuk Shima. Nah, itu bedanya. Kalau netizen Malaysia di dalam YouTube-nya Shima ini, netizen Malaysia itu banyak kecam-kecam. Berbeda dengan orang Indonesia, tidak peduli dengan kekurangan Shima itu ya. Semoga kedepannya lebih baik. Diorang banyak yang macam tu lah. Diorang banyak mendoakan Shima. Nah, tuh kan, bahwa orang Indonesia itu banyak mendoakan Shima ini, semoga lebih baik lagi ke depannya. Berbeda banget dengan netizen Malaysia ya. Jadi itulah, netizen Malaysia dan Indonesia berbeza jauh. Yang Indonesia suka mendoakan orang, apa yang Shima perasan. Kalau tak percaya, tengok sendirilah. Dekat mana-mana tempat yang ada Shima, cuba buka, cuba baca komen-komen. Shima tak tipu. Jadi kalau dibilang Indonesia itu rasis-rasis, enggak lah. Ini banyak sekali buktinya bahwa orang Indonesia itu banyak sekali menghargai karya-karya dari negara sebelah ya. Kita tengok di Indonesia amat sukar untuk artis Malaysia menembusi pasar Indonesia. Yang berjaya melepasi pasar itu antaranya Datuk Siti, Datuk Sheila Majid, Amy Search dan mungkin ada beberapa artis lain lagi. Tetapi ini peluang terbaik untuk Shiha memasarkan nama Shiha di pentas Indonesia yang besar itu. Sejak masuk di Indonesia ni kan, kalau kita tengok jumlah pengikut Shiha di Instagram dan juga laman sosial meningkat mendadak. Lebih 100,000. Alhamdulillah. Ramai tu. Saya di Malaysia, alhamdulillah, nak kumpul 100,000 di Malaysia saya rasa ambil masa bertahun. Waktu dulu. Tapi bila sampai di sana, saya pun tak sampai masa tu. Tapi bila sampai di lama duduk kat sini ni depan TV ni. Tapi bila sampai di Indonesia baru dalam 2 minggu dah naik hampir 530k. Wow. Jadi itu walaupun kita daripada Malaysia, tapi fans-fans di Indonesia mereka sangat supportive, diorang support. Ya, so alhamdulillah. Okey, Shiha, ada orang cakap ramai yang mengatakan bahawasanya artis Malaysia ni kalau dah berjaya kat luar negara, barulah orang Malaysia nak angkat, nak sebut-sebut. Macam kita tengok Sheila Amzah, lepas berjaya di China, barulah orang Malaysia nak angkat nama beliau di Malaysia, dan banyak lagi artis lain. Shiha, adakah Shiha berpandangan perlu keluar negara, menang dulu, popular di sana dulu, baru boleh balik Malaysia, baru boleh menempa nama di Malaysia? Saya agak setuju dengan apa yang awak cakap. Kerana apa yang saya lihat dari mata saya sendiri pun kebanyakannya macam itu. Bila kita berjaya di luar, baru kita di sini baru dihargai. Jadi saya sebenarnya itu, pendapat saya itu terpulang masing-masing. Apa-apa pun saya terima je semua tu. Macam sekarang ni pun saya nampak perbezaan tu, di mana bila saya dah berjaya di luar negara, alhamdulillah nampak perbezaan, di mana baru ramai pihak yang baru membuka mata. Oh, Shiha baru nampak Shiha sekarang ini di tahap yang bila Shiha berada di tahap macam ni kan. Tapi apa pun Shiha sebenarnya walaupun di Malaysia, Shiha di Indonesia, Shiha bagi tahu semua orang, di Malaysia saya bukan siapa-siapa. I'm not the popular artist di Malaysia, tidak. Tapi di Indonesia, walaupun saya tidak dikenali di sana, tetapi mereka mengangkat saya seolah-olah kita ni dah popular di sana. Jadi Shiha berharap di Malaysia juga penonton-penonton, peminat-peminat muzik boleh orang kata appreciate artis daripada negara sendiri berbanding luar. Ya, macam mereka juga di Indonesia, diorang support semuanya, tak kisah daripada Indonesia walaupun dari Malaysia sekalipun. Tapi apa yang awak cakap tu saya setuju, sebab benda tu memang reality. Ada berlaku. Ada yang berlaku.
Nah itulah kan cuy, banyak sekali kan artis-artis itu dari negara manapun mencari ketenaran dan mencari viewer yang sangat banyak itu di Indonesia, bukan di negara mereka sendiri. Ini salah satunya contohnya di Malaysia ya, viewernya sangat kecil. Pas dia konser di Indonesia lalu meledak bom. So macam mana komen kau dekat Indonesia pula sekarang ni? Indonesia, aduh, secara jujur lah, ni channel Tok Ayah ya. Channel Tok Ayah. Saya jujur, diorang jauh lah sebenarnya dari semua segi lah. Dari segi konten diorang, dari segi support, dari segi appreciation terhadap karya diorang, especially daripada luar negara. Kadang-kadang bila saya tengok diorang bekerja kat sana tu jealous juga kan, sebab nak katakan kita ni jauh berbeza dengan story-story di Indonesia tu tak juga, sebab kita cakap pun bahasa lebih kurang sama. Masalah yang kita lalui harian pun lebih kurang sama. Cuma mungkin mereka dapat lebih banyak attention lah. Itu yang membuatkan mereka jauh daripada kita lah. Dan mungkin sebab production normal ramai. Jadi idea-idea diorang tu lain dan banyak. Jadi masing-masing compete untuk menghasilkan cerita yang baik. Itu bagi saya sangat baik lah, sebab ada competition yang sangat baik kan. Kalau kat sini kita punya pool of talent tu memang kuat, cuma dia kecil je berbanding dengan Indonesia. Dan Indonesia tu kalau seorang keluarkan cerita action, mungkin ada 10 lagi production lain yang keluarkan cerita action. Kalau kat sini mungkin setahun sekali baru ada cerita action. So persaingan sehat kat sana tu yang membuatkan mereka lebih advance lah. Itu yang saya nampak lah kat sana. Jadi kalau dibilang Indonesia itu rasis-rasis, enggak lah. Ini banyak sekali buktinya bahwa orang Indonesia itu banyak sekali menghargai karya-karya dari negara sebelah ya.